Angkai boro gan pung tong hini sai si maya do. Themai rok bo hai. Yang le FM radio si hai si. Salpa ke de le no MB kibia. Asu de salakta. Mobile net pack kibile tam khele bana. Barsa ba jekai FM radio choli chong hai si. Headphone rok me sorai dekai hai si pung tong. Na de headphone an Sony headphone bai se yang FM radio khanai dong langma tei jora abuna ungkhana se bayo sani khorang siblei jotni slai phurunai kotor langma tei jora no ungkhana o hayumi jotni slai phurunai kotor mane ang daily diver time hinka ang apte YouTube roni video rok nab na ya YouTube ni video na ya mang se prai 7 mas chole jong ang YouTube video rizagya boy osa se te se YouTube ba news Tuesday music video phone nai je ya kono kaisa nai je ya chodo active tongang Facebook o simino engge Instagram bo kisa tong o phono FM radio choli tong FM radio kana wakai Asia hakelai sidi munimo maya hakelai sidi ninyo saya here sere ke batama phaya angkan rok asumaya kentu gan ka hamza ko to gan rok na asum knowledge kiri mane ani ora muite khaiton mane ang kirita gan jote gan hamjang mane priyo joto to kisam ka asung nani hamjang mane gan resa mung rok ta asuka hamza ko mane mo tawa FM radio soli chong to bela kena tak sini bayosa radio center asuk ta chongkha boyas bongkha video khlaimang mokhang rok bo hoibai kha mokhang rok bo burani type phaika jora ba thangka umor bo khaka umor bo rakhai ma haita tabo ega ojora wona tabo jong joto khlai phaimani to agilo successful khlaibai kha chini laibo tabo hungke mane haino norok bai time pass khai tong he ma hai joto jora bo chung kafrawi samung khlai kha ojora wona chini langma bo belai kusuk kha haikene norok bo yapri sedi baya song norok bo haikene samung khlai khangkai norok samung no gidarei kha logoi kha karak bekai thangdebi buskangni lamao teke shopanda khna to kha beralai mani re sapuni panda jaduni khara kha chuksu ojarao norok jotun lamsogo norok khaksangi dongdi khatongwi dongdi je phru bo kha kuplong klai hamjak mano rumam sari dongdi mari kiching norok jotun lamsogo jaduni khorang tirini songsar jak pandao tirin pandao dongwang usha norok gergi mano dadak sida kangbai